Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya wad din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanallah wa bihamdihi wa 'allamtana innaka antas samiul 'alim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatah ya Alim ya Lana Rabbul Alamin. Hadratul Mukarramin, Bapak-bapak, ibu, para kesepuhan sadayana, para alim, para kiai, para asatidzah, adik-adik sekalian, lebih khusus tentunya kepada Ketua BPD Barantas hadir, Ibu Nama Mansur, istri saya Bapak, kepada pengurus Dewan Pembangunan Masjid yang senantiasa saya hormati dan mudah-mudahan dirahmati, diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin. Dipayun pertama-tama ayunan panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala anu parantos masihan mangpirang-pirang nikmat kurang sadayana, sehingga alhamdulillah dina dapat enjang kaping 11-nya kurang sadayana tiasa kepal, tiasa linggih sasarungan kalayan ma'unah sareng taufik Allah Subhanahu wa ta'ala. Daya sangat kajari di samping dinararakan ngalaksanakan kulub dan nanti tolong ilmu di waktu subuhnya oke tantasna kalayan paniatan sebagai wasilah kanggo biasa dan sadayana ningkatkan keimanan sareng ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian tantasna harapan yang sareng keinginan orang sadayana akhirnya diijabah sareng dikabul oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Kedua kalinya salawat salam semoga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala disampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan mudah-mudahan telah kita mendapatkan syafaat ilmu pertolongan yang agung dari baginda kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik sekalian yang senantiasa saya hormati dan mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dina dapat enjing ayeuna enjing kaping 11 bulan suci Ramadan 1442 Hijriah sing kuring badhe berikhtiar ngadugikeun materi soal keutamaan tarawih, soal keutamaan sholat sunnah tarawih. Memang parantos maklum upami
materi begini ulang yang masuk bosannya sampai orang kayak keder hari kudu ngomong tak ngomong naon deh. Tetapi menjadi penting kanggo murid tetap sanajan parantos diulang-ulang untuk tetap diulang-ulang sebagai pengingat, memperkuat ulang supaya tarawih yang merupakan bagian dari paket anugerah dari Allah itu tidak semakin maju. Sudah menjadi lumrah kali tarawih teh bukti majan waktu Ramadan, bukti majan oge dari barisan. Terus teh sampai leres-leres tarawih teh rupina hanya digemari oleh orang-orang yang sudah betul-betul merindukan surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal kedah nama nun namina tarawih sebagai bagian dari paket lengkap anugerah yang Allah hadirkan di dalam bulan suci Ramadan, kedah nama semakin akhir semakin mundur. Bagaimana kita jemput Lailatul Qadar? Ieu mah semakin majem kerukungannya semakin hari kita akan terus berhadapan dengan Lailatul Qadar di lebaran. Ya kan ampun. Padahal tarawih teh bukan sekedar sebagai sholat sunnah biasa. Ada beberapa keutamaan yang bakal kita peroleh dina kurang sadayana ngajegeun istiqomahkeun eta urang pelaksanaan sholat tarawih. Yang pertama, tangtosna sudah menjadi maklum bersama bahwa setiap amalan anu dilampahan dina bulan suci Ramadan badhe dilipat gandakeun pahalana bahkan lebih dari normalna Allah melipat gandakan 10 kali lipat. Itu satu poin keutamaan yang tidak akan kita dapat di dalam kesempatan yang berbeda. Jadi tarawih nasorangan teh ieu jadi bulan-bulan sanes geus waktu ayat sementaris kelipat tanana teh badhe dilipatkan melampaui dari Allah melipatkan ganjaran nunamina pahala kasunatan. Jadi sunnah kita memang sahur Syekh Nawawi di dalam kitab Sulam Taufik atau mungkin di dalam kitab Sulam Munajat dimaksud itu ternyata anjing memberikan definisi sebagai definisi yang luar biasa hikmah nang ngaji Pak Jelani. Makanya orang mari ngaji kan diniatannya belajar lain semata-mata orang ngajar. Ternyata ada banyak yang diperoleh kusabab singkuring maca kitabnya lila. Syekh Nawawi memberikan definisi, memberikan terminologi terhadap sunnah masyuri'at ziyadatan anil faraid. Pekerjaan sholat yang disyariatkan sebagai partai tambahan dari sholat fardu. Biasa nama utami nunamina sunnah didefinisikan menggunakan ma yusabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Perkawis yang pada saat dilampahan kenging ganjaran, kemudian ketika tidak dilampahan moal kenging siksa. Tapi ini menggunakan pendekatan masyuri'at ziyadatan anil faraid. Sholat yang disyariatkan sebagai tambahan dari sholat fardu atau 5 waktu. Hartosna naon? Hartosna taktos lan sadayana kedah nyebut
dina hiji keterangan bahwa Kanjeng Nabi awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati inda mizanil kubra itu adalah sholat. Yang paling pertama kali pageto ku Gusti Allah pada saat terjadi timbangan terakhir itu adalah sholatna seseorang, sholatna urang sadaya. Lah, lamun sholatna urang eta jejeg tidak ada satu kekurangan apapun, maka dipastikan akan menjadi sholat-sholat sunnah itu sebagai nilai tambah. Kanggo ngabuburan catatan yang Allah melalui malaikat raqib catatkan di buku sebelah kanan. Upami tambahan luar biasa abotna, maka kita dipastikan akan menerima catatan itu min ashabil yamin dengan menggunakan tangan. Tapi upami cenah ternyata hapunten sholat fardu kurang bulan duto, sholat fardu kurang lobanu cowo, sholat fardu kurang kira-kira loba nu kinten-kinten di lampahan. Sanajan bulan puasa loba nu kitu Kang Jaya Pajelani. Majarna cenah hari sholat mah kadar unggal dinten, hari puasa mah setahun sekali. Jadi puasa ongkoh sholat mah hanteu. Ada di dalam loba. Nah, lalu ternyata catatan sholat wajib urang kosong, mungkin sholat wajib urang teh badhe ditambal ku sholat sunnah nu ku urang lampah. Ditambal sret sehingga kemudian urang sadayana lamun bae gaduh setok amalan sholat sunnah anu seueur dikawin mulai taraweh anu kurang sadayana lampah setiap tahun misalnya. Kata Nabi sholat sunnah anu sanes tahajud, duha, qobliyah, ba'diyah dan lain sebagainya, maka Pak insya Allah stop investasi sholat sunnah urang panginten badhe tiasa menambal kekurangan tina sholat wajib urang sadayana. Lamun bae cenah clear katutup, alhamdulillah urang bisa telenggang tetap menjadi min ashabul yamin dan seterusnya dan seterusnya. Tapi lamun kurang, ini yang jadi problem, ini yang jadi masalah. Kukituna hanya kurang sadayana mumpung paket lengkap ini hadir di hadapan kita sebagai anugerah dari Allah Subhanahu wa taala, kita syukuri dengan bentuk kita laksanakan tarawih itu sebaik-baiknya. Sebaik-baiknya ke atas naon, sebaik-baiknya syaratnya kita penuhi dengan sempurna. Mulai kita berwudunya sampai kepada menutup auratna, sampai kepada tangkosna adalah syarat-syarat anu sanes, menghadap kiblatna. Kemudian rukunna yang berjumlah wakila 16, wakila 17, wakila 18, wakila 19 urang lampahan sadaya. Insyaallah tarawih urang bukan sekedar sebagai anugerah paket lengkap yang sangat luar biasa, bukan sekedar akan diganjar dengan kelipatan lebih dari 10 kali lipat, tetapi juga pada saat yang sama Allah akan memberikan anugerah lebih. Sayyidina Ali di dalam satu riwayat pada saat bertanya kepada Kanjeng Nabi atau pada saat mendengarkan Kanjeng Nabi ditara soal keutamaan tarawih. Tarawih kaping 12 keuni nungges madang geus ese nunca. Kanjeng Nabi ditanya, "Ma dulu salat tarawih min lailatul isra azal?" Apakah keutamaan salat tarawih di dalam bulan suci Ramadan pada wengi kaping 12? Sayyidina Ali bilangkeun Kanjeng Nabi ngajawab teh,
Saur Kanjeng Nabi, ja'a yaumal qiyamati wa wajhu al-qamari lailatal badri. Sing saha jalmina tiasa ngalampahan salat tarawih kalayan leres, syaratna dilampahan, rukunna dilakonan, yang dapat membatalkan dihindari, maka mungkin sebagai pelaku tarawih yang baik pada saat dinten kiamat dugi, ia akan betul-betul hadir dengan wajah laksana bulan di bulan purnama. Luar biasa. Jadi artinya bahwa ketika anjeunna kenging anugerah datang dalam keadaan terang benderang wajah seperti gambaran rembulan di bulan purnama, eta artinya dipastikan jalmi teu ngagaduhan dosa setunil pun. Panjangna teh ari bungah mah ye katingali tidak kusut, seneng. Hingga pamanjen teh seneng katingali rupanya pakai pelengkap lebaran itu sudah lengkap. Jadi kira-kira masih ketinggalan kusut, kita pasti masih mikirin selalu suka naon, dodo mikirannya lebaran. Ada masalah. Lah lamun di akhirat mah yang jadi masalah itu pasti kan dosa. Ketika ketinggalan seneng wajahnya laksana rembulan di bulan purnama, maka dipastikan berarti anjingnya tidak akan ada problem kaitannya dengan dosa. Dihapus saja pasti terkait terus dan sampai turunnya. Sekali deui makana hayurang sadayana tarawih urang-urang semangati, jangan sampai kendor. Tarawih urang hayurang tanamkan dina emutan urang heman lamun ditinggalkeun teh. Sing kuring kedah bersyukur ka Gusti Allah tahun ini teh tiga jadwal tarawih kae, tiga jadwal tarawih di rumah. Alhamdulillah pisan teh jalan. Sebab naon? Eta teh ari tarawih jadwal di luar rek teu ditarima kumaha, elek dipanti kumaha. Tarawih teh kan dikoreng. Dikoreng kadang ditimal. Timahapun kan dia buka kartu pausen. Tarawihna teh 8 rakaat. Pernah buka-buka 12 rakaat. Hari buka-buka tarawih teh buka-buka bisa ladang umum. Hari kira-kira dia dibayar atau kurang ajar. Akhirnya jadi dibayar. Nah, alhamdulillah moga-moga diparingan sehat walafiat di pos ke-11 tarawih ke-11 kali. Puasana kartu teman-teman. Tarawihna ke-11 puasana lamun 30 dan 20. Tarawih 29 jejeg bodol-bodol teh pirang gitu. Jadi insyaallah jejeg. Mukituna urang sadaya hayu lampahan dengan baik. Ulah nganggap sederhana ya anugerah urang sadaya cantang tos. Tahun payung 1443 Hijriah tiasa manggihan ya anugerah. Lampahan dengan sebaik-baiknya. Syaratnya tadi saya kuring dugikeun penuhi. Rukunnya yang jumlahnya tadi 16 sampai 19 tergantung kita memandang. Terutama terkait dengan, mohon maaf, rukun yang berkaitan dengan tumaninah. Ini menjadi penting Al-Fatih tegaskan. Ya, guys, ari bacaan mah erek bedas mengenangga nisbi relatif. Ya, tergantung kemampuan kita membaca. Tetapi upami rukun tumaninah itu paket baku yang tidak bisa ditafsirkan nisbi atau relatif. Kalau hari tumaninah apa aja mah kieu, hari tumaninah apa mansur tidak bisa. Tumaninah cuma menang sahabat, gerakan hanya gitu. Kalau kita tinjau dari sisi gerakan, dari ruku sercicing hilang baru kemudian menuju sujud.
dari membaca Fatihah ruku tercicing heula kakarek naik dan sapi turutna lamun diukur pakai bacaan subhanallahnya maka biqadri qiraati subhanallah. Insyaallah upami paket baku tumanina sebagai salah satu rukun eta kurang sadayana dilampahan kurang tarawehna dikirim bin sampurna bin paripurna ya sehingga urang tadi insyaallah upami untuk tarawih malam ke-12 badai mendapatkan anugerah dari Allah ja'ayul malkiyamati kal qamari lailatul badri badai dugi badai dongkap di padang mahsyar sebagai tempat dilakukan timbangan besar itu laksanaan bulan di malam bulan purnama. Jadi lamun urang tarawihna bedas nemen patojaiyah jeung doa urang puguh teh rukuna cenah baru Allahumma ya Allahumma naonarna Allahumma ya Allah taqabbal siyamana kan gitu kemudian wa sholatanna wa tahassu'ana wa tabarru'ana wa tamjidana wa tasbihana kumaha tamjidana bedas nemen kumaha tahassu'ana eta patojaiyah satu sisi dia meminta ka Gusti Allah memohon seolah-olah supaya eta ditampi tapi sisi lain anjeunna teu ngalampahan kan patojaiyah namina pacolokokon hari bertolak belakang hari yang ditampi nyatana persyaratanna ditempuh dengan baik lagu kituna urang sadayana sakali di samping semangat di samping hapunten cara mikirna teh dirobah ai ulang peda can anu masa kemauan lebih ibadah lu lebih ibadah terus akhirnya jadi teh malah lolor simpuring ke ngaoskeun hapunten simpuring ke ngaoskeun ya Allah itu memang bener simpuring masih ngaos ya lebih sabaraha kecan bagian eta tas tarawih memang enak istirahat lor isuk tasawur yuk awat punten bisa deh musuh bola kadang-kadang kemis kan bola itu awat teh bari nempo bola bari lor memang ibadah bener tapi ulah kitu-kitu teh kayak ulah berubah cara berpikirlah sekali ini dengan bentuk bagaimana kita mensyukuri anugerah yang luar biasa dari Allah ini sehingga udah tetap biasa bersemangat meskipun bulan suci Ramadan semakin maju tetapi tarawih dan seterusnya ulah juga mengikuti semakin maju tetapi kedahna seiring dengan perjalanan waktu Ramadan buki kolot maka nunamina tarawih nunamina sana-sana oke harusna buki kolot kita buki mundur ulah buki maju barisanana repot. Bapak-bapak ibu-ibu adik-adik sekalian yang senantiasa saya hormati dan mudah-mudahan dirahmati, diberkahi dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Keungi keutamaan anak lamun urang biasa ngalampahan dengan baik dengan luar biasa maka insyaallah urang bade ngingingkeun keutamaan pageto dongkap dina dinten kiamat laksana rembulan yang kita jumpai pada saat malam bulan purnama. Besok malam nadi pas pada malam mingguna ilah kaberuan ku mingguan. Ya, geus ulah kaburu-buru ku si Andin ku si Aldebaran di atas tarawih ge masih bisa. Ibu-ibu tarawih teh tarawih. Eta wengi kaping 13na kautamaanna saur-saur kanjeng Nabi Sayyidina Ali kupingkeun teh jaa yaumal qiyamati aminan min kulli su kita bakal dongkap dina dinten kiamat pageto
bakal aman dari segala yang dapat mengganggu dan menghalang-halangi serta menyakiti kita. Aman jiman. Dokapna kinten-kinten kumar di tanggal 12 sudah seperti taraweh bagus, sehingga dokapna seperti terang benderang seperti bulan purnama seperti rembulan di bulan purnama. Kemudian karena tanggal 13 kita juga tarawih, maka diamankan, dijaga dari hal-hal anu awon. Hal-hal anu awon nambah bakal kurang sadayana dijumpai di padang mahsyar. Seueur pisan. Ulah dianggap berhubung cenah dinten-dinten terakhir-terakhiran, kemudian dianggap tereh gampil. Tidak. Bayangkan ibu, makhluk Gusti Allah min ladun Adam ila yaumil qiyamah. Eta diperkirakan sudah dipastikan triliunan. Cina banyak Cina sanegara itu sudah 1 miliar berapa pause. Eta teh ayeuna barang hitung kamari-kamari India sabaraha yang masih ada saja sudah miliaran. Jadi lamun dikalikan dengan yang sudah tidak ada itu ya triliunan. Barang cenah di padang mahsyar makhluk umat manusia triliunan ditimbang teh hiji-hiji. Pos timbangan tuh tidak kemudian lebih dari 1 hiji-hiji ku Gusti Allah langsung. Allah tidak mendelegasikan kepada malaikat, tidak. Dan tidak ada malaikat yang Allah katakanlah beri tugas khusus untuk penimbangan amal, tidak ada dalam catatan. Jadi ada hiji-hiji bisa dibayangkan bahwa antri BLTB kita di BNI nu kadang sedinten sadesa. Ya Allah tengah jubel di payung teh sampai tabuh kinten-kinten siang. Barang iya bukan sekedar dari 426 desa satu kabupaten Cirebon, tapi dari ribuan desa, jutaan desa, dan berabad-abad. Kalau menghitung hijriah, berarti 14 abad, menghitung Masehi sudah 12 abad. Encan Masehi sampai acana, encan tahun sampai acana Nabi Isa. Itu artinya pasti triliunan. Dan karena seueur gitu, maka dipastikan lamban. Dan karena lamban berdesak-desakan, dina ruangan begeh kurang teh panas hareudang. Eta nu dimaksud kaawonan, eta nu dimaksud kinten-kinten su yang bakal ditampi. Tetapi berhubung kurang malam tanggal 13 tarawih, insyaallah proses kita menghadap Allah, menerima giliran bakal ditimbang amal bakal ke arah yang kanani. Kaligana karasana teh AC. Kaligana tidak ada perasaan hareudang semesta. Mudah-mudahan orang kalau yang tarawih pada malam tanggal 13 bulan suci Ramadan amat satu acana sudah menjadi penghuni yang baik di masjid. Kalau lebet karena golongan sab'un, golongan 7 golongan yang yuzilluhu yaumal qiyamah la dzillahu illa dzillullah. Golongan 7 jalmi anu bakal kenging kesejukan, keteduhan di mana tidak ada tempat untuk berteduh kecuali teduh yang Allah ciptakan. Mugi-mugi bae subuh batur mah malawar urang ka masjid, subuh batur mah sarare dulu tasawuf urang mah ka masjid. Dilanjutkan misalnya maghrib buka ka masjid, tarawih batur mah ABCD urang ka masjid. Sehingga orang mudah-mudahan digolongkan karena satu dari 7 tadi. Satu eta rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Tergolong kajalmi anu manahna anu hatena betul-betul kaemutan bae masjid. Masjid geus aya nu azan hasan. Masjid ulah sampai subuh. Masjid kira-kira aya jam tata acadan sampai turutan dan sampai turun. Lalu kurang tos jika itu, maka insya Allah selama apapun proses timbangan amal, antri berjumlah sekalipun
timbangan amal kurang bakal aman, tidak hal-hal yang bakal membuat kita tidak enak. Karena tadi didukung oleh pelaksanaan tarawih urang pada wengi ke-13 besok malam Minggu. Terus berikutnya adalah pada malam tanggal 14 malam berarti Senin. Nyoba jalani tarawih mangga lamun urang tiasa tarawih dina wengi tanggal 14 mungkin tarawih urang bade diberikan oleh Allah anugerah disaksian ku para malaikat yasuduna Allahu annahu qad shalla at-tarawih fala yuhasibuhu Allahu yaumal qiyamah. Ya, urang bade disaksian ku para malaikat. Malaikat itu hiji dua, malaikat itu bisa jadi 10 bahkan 20 kali lipat dari umat manusia seueurna. Karena malaikat itu diproduksi, diciptakan oleh Allah minan nur. Salah satu nur yang menjadi bahan baku Allah menciptakan malaikat adalah tetesan air wudu Pak Husein. Lamun sapoe urang wudu 5 kali BG, terus dina wudu urang aya netes sababaraha kali, eta tetesan-tetesan itu akan menjadi malaikat. Taruh 10 besa sakali urang wudu akan 10 tercipta malaikat. 5 kali berarti 50 sadinten kali 360 hari dalam 1 tahun. Kali misalnya usianya 100 tahun, wah kira-kira eta akan memberikan kesaksian di hadapan Allah. Gusti, iya Pak Husein tarawih dina wengi kaping 14 dina wengi Senin tarawih geus ulah bisa 12 tadi itu lewat jembatan Siratal Mustaqim tah malaikat. Makanya menjadi penting bukan sekedar kita tarawih pada malam ke-14 menciptakan saksi teh ya. Makanya dengan keterangan kitab fikih mah punten menjalani dianjurkan ya kan Pak Husein rompokna paling kidul bahasanya dari mangkat Jumat teh mangkatnya lewat Cangkoek kan itu benernya sama kuring ke Cangkoek begitu baliknya kadinya tereh eta ke jalan teh nyaksian bahwa memang dinten eta urang namina Jum'ah. Jadi artinya nu penting mah dina kita bikin jalan mangkat jeung jalan balik beda. Eta tempat atau jalan yang dilewati oleh kita kan bisa. Atau nu disebat saksi dalam keterangan yang berbeda, urang makana dianjurkeun di mana-mana orang calik baca sholawat, baca istighfar dan lain sebagainya. Eta tempat oge bakal nyaksian pageto. Eta Gusti ngomong apa malaikat teh ngomong ka Gusti eta pangsen keur dinten subuh wengi tanggal 11 teh tasbihna muter nu dibaca istighfar salat dan lain sebagainya nyaksian penting memperbanyak menciptakan saksi termasuk tadi malaikat yang akan memang ditugasi menyaksikan kepada setiap makhlukna Gusti Allah manusia yang tarawih dina wengi kaping 14 tadinya kaping 14 sehingga urang moal bakal dihisab dengan hisab anu ribet. Kira-kira datang oh ya udah sana tereh gitu teh ari geus tereh itu kan enak moal kesangan ngaharepan penguji kadang-kadang geus kesang badak kesang lembut kaluar yang pajalani biasa di sekolahan ya mayunan kira-kira bade mempisit akreditasi atau pemanggas tapi kagak kabeh tidur menjadi berkurang pegawai yang dirompok menjadi tersita pemajikan kadang-kadang kena damprat nyewa dan lain kan gitu kira-kira eta teh kakarek ngaharupan nu namina manu barang ieu ngaharupan malikul mulki dzul jalali wal ikram Allah Subhanahu wa taala pasti kederna minta ampun. Ahmad dina hiji keterangan dijelaskan mata poe kedekatana itu tergantung amal perbuatan urang. Lamun perbuatan urang kira-kira tebih dina kasayang mata poe caket nemen.
catat empat kata imah teh hari kira-kira pendek teh haridangna minta ampun. Bari imah takoya kalau hulu bisa waduh minta ampun. Tapi sekali ini dengan orang tarawih pada malam tanggal 14 insya Allah segala hambatan dan menjaga itu bakal betul-betul ditiadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaping 15 berarti kaping salah sana pas setengah bulan. Dari puasa yang setengah bulan maka dituna tetereh dapat anggus sekali kan lebaran. Mulai dari nanti biasa 3 biji sampai tanggal 15 dihitungan hari anggur. Nah, sekarang berapa terus nanti kita 15 terus fokusnya tadi ya. Bagaimana harus, bagaimana pakaian, bagaimana dari akhirnya bisa mau menghitungnya. Dan satu surga dan satu itu. Kaping 15 keutamaan yang akan diberikan oleh Allah kepada jannah tarawih di kaping 15 adalah tusalli alaihil malaikatu wa hamalatul arsy wal kursi. Malaikat yang tadi jumlahnya 400 oleh Al-Fakir disinggung triliunan itu bakal memintakan ampunan. Jadi dari sholat maknana ketika dari Allah kepada Nabi itu namina nuzulur rahmat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, kan gitu ya. Eta malaikat nurunkeun rahmat. Allah nurunkeun rahmat ka Kanjeng Nabi. Tapi salat di malaikat ka Kanjeng Nabi atau kepada yang lain itu hartosnya adalah yastaghfiruna, memintakan ampun. Jadi hari urang cenah didoakan supaya dosanya dihapus oleh triliunan malaikat. Wah, ya luar biasa. Eta teh malaikat badhe ngadoakeun memintakan ampunan kepada para jamaah tarawih dina wengi kaping 15 pageto. Malaikat yang jumlahnya triliunan, malaikat yang menjaga aras, malaikat yang menjaga kursi. Mudah-mudahan bae urang tiasa kagolongkeun karena golonganna jalmi anu didoakeun ku malaikat. Amin ya rabbal alamin. Dina wengi kaping 17 ya. Terakhir sebenarnya. Urang sadayana bakal upami tiasa ngalampahan tarawih dina wengi 17 bakal dipasihan ganjaran. Ya, ganjaran seperti ganjaran yang Allah berikan kepada para nabi. Masya Allah. Cukup dengan tarawih kalayan baik, kalayan bener, syaratnya dilampahan, rukunnya dilakonan, yang membatalkannya dihindari, beres tertinggal. Urang bakal kening pahala seperti pahala yang Allah berikan kepada para nabi. Alhamdulillah. Moga-moga wae urang sadayana sakali di tiasa ngalampahan tarawih kalayan ajar, tiasa ngalampahan tarawih kalayan sae. Dikali bulan suci Ramadan tanggal 7 dugikeun kana akhirna stasi Ramadan sagala lupa. Tidak ada satu cowok pun tarawih. Patosna amal-amal kasaya urang anu sanes. Sehingga pada akhirnya kita mengakhiri bulan suci Ramadan itu betul-betul menjadi orang yang beruntung, menjadi orang yang kira-kira jauh melesat peningkatan keimanan sareng ketakwaan. Urang ngagondol keuntungan yang luar biasa dari Ramadan yang Allah berikan sebagai anugerah pada tahun ini. Amin ya rabbal alamin. Rupina disem kuring cekapkeun sakitu heula ieu mah bumi aya nu kedah diaroskeun mangga teh aya nya syukur alhamdulillah. Dina langgungna disem kuring cekapkeun sakitu heula dilihatkan fakta sing kuring nuhutkeun ditawakul kelebihan mata-mata min Allah. Sing kuring cekapkeun fasaduruna ala yaqulu lakum wa qawlu Allah innallaha basirun bil ibad wallahu